agaga fiafia lava matou te toe faatalofa atu ai i le mamalu o le au faafofoga i lenei itulā, i lenei foi faaopoopoga o le tatou polokalame masani lenei o le lalolagi o aso nei. O se polokalame tatou te talanoaina ai nisi o mea taua e tutupu ma aliali mai i o tatou vaifanua, ia atoa ai foi ma isi itulagi e fia o le kelope ma lo tatou lalolagi. Le agaga autu lava, ia aua le nofo silafia ma le manino ai o le tapuaiga a si o tatou atunuu i le mafuaaga ma le uiga o mea e tutupu mai i lea taimi ma lea taimi, aemaise o ni aafiaga o ia mea i lo outou soifua ma lo tatou soifuaga masani i aso uma. Ae pei ona masani ai, ou te fiafia lava foi e faailoa atu o le susuga ia Tasi Tuitolovaa lea maua te tau toalua i le tuuina atu o le tatou polokalame i le aso. O le mea lea, ia, ou te fiafia e faatalofa atu i lau susuga Tasi, malo lava le tauatai, faafetai foi le fesoasoani mai i le tatou polokalame i lenei aso. Ia, faatalofa atu foi ma le agaga faaaloalo i lau Afioga Lauano. Ia, malo foi le onosai, aua foi le tapenaina o le tatou polokalame o lenei foi vaiaso. Ia, manuia le polokalame. Malo faafetai. Ia, ou te faafeiloai atu ai foi i le mamalu uma o lo o silamaimoa mai i lenei vaega o le auaunaga a le siufofoga o le laumua e auala i fesootaiga faatekonolosi i totonu o si o tatou atunuu i Samoa na lua, ia atoa foi ma isi atunuu i fafo o le lalolagi. Faamalo lava le lagi e mama ma le soifua laulelei. Matou talosia o lo o sologa manuia mea uma i lo outou nopiai ai i nā atunuu mamao. O matou i Niu Sila nei, o le tulaga masani lava, e pei o lea ua tau faaiuiu ia le vaitau o le tau totogo ae o laau po o le spring, ia ma ua amata ona faalogoina foi suiga o le tau ma le siosiomaga a o faasolo atu i lenei vaega o le kelope i le tau mafanafana po o le summer. Ia, ma ua amata tapena ai foi ia tagata uma aemaise o le au galulue mo aso malolo atoa ma aso fiafia i le faaiuga o le tausaga. O lenei vaiaso i Niu Sila nei, e lua ni mea tetele ma le taua sa tulai mai ai e aafia ai ia le mamalu o lo tatou atunuu, e le gata iā tatou o lo o nonofo ia ma nofo mau i Niu Sila nei, ae faapea ai foi ia matua ma aiga i Samoa. E pei ona faafofoga ma silamaimoa mai i faasalalauga i lenei vaiaso i Niu Sila nei, a le tatou alaleo lenei i le siufofoga o le laumua i Uelingitone, ia ae faapena foi o tala feaveai i televise aemaise o nusipepa ma totonu o Niu Sila, aemaise o fesootaiga televavave. O le Aso Lua na tea nei, le aso 19 lea o Novema, na toai taunuu mai ai i le laumua i Uelingitone ia le solo tele, le hikoi, lea sa taulamua ai ia tagata Maori e faamalosia ai ia le teena lea o le pili po o le Tulafono Tau Faaofi lea ua i luma nei o le Palemene mo le faauigaina faaletulafono o le agaga autu o le feagaiga foi lenei o Waitangi, le Treaty of Waitangi. Ia, ma e pei ona tatou molimauina, e silia i le 40,000 le aofaiga o tagata na auai i lea hikoi ma faatumulia ai le malae o le Maota o le Palemene i Uelingitone nei, ma tauaaoina atu ai aloaia i faipule o le Palemene ia se talosaga tusitusia ua saini ai tagata e sili atu i le 200,000 le aofai, ina ia taofia loa ma faaleaogaina ia le pili e pei ona ua i luma nei o le Komiti Filifilia o le Palemene mo ana iloiloga masani. Ae o le aso na sosoo ai, le aso Lulu lea, le aso 20 o Novema, lea na tatou molimauina ai se faaiuga taua i le talafaasolopito ua faia e le Palemene o Niu Sila mo tagata o si o tatou atunuu o Samoa. E auala lea i le pasia e aunoa ma se faasalaese o le faitauga faatolu o le Tulafono Tau Faaofi po o le Pili mo le toe faatumauina aloaia faaletulafono o le sitiseni o tagata Samoa ia na soloia ma aveesea i le Tulafono o le Sitiseni Samoa i Sisifo o le tausaga 1982. O le faapuupuuga o lea tulaga, o lea ua pasia le Tulafono Toe Teuteu mo le toe faatumauina o le sitiseni o tagata Samoa ia na soloia muamua i le Tulafono Faailoga Lanu ma Faailoga Tagata a le Malo Niu Sila i le tausaga e 1982. O lea la ua tuuina atu ia lenei Tulafono e pei ona pasia ai e le Palemene i le Kovana Sili o Niu Sila mo lana saini aloaia e tusa ai o tulaga masani o mea faapenei. O lenei faaiuga ma le tulaga ua oo i ai lenei mataupu, atonu e tatau ona tatou taufai lagona ai le agaga o le faafetai i le Alii ina ua mafai ona faataunuuina lenei faamoemoe. Ia, ma e tatau ona avea o se tala fiafia, aemaise lava mo tagata uma o lo tatou atunuu o lo o aafia ai i lenei Tulafono. Ia, ae usi pea le faafofoga. I le toe soosooina atu la o le tatou tala, o le a muamua ona otootoina atu le uiga ma le aano moni o le Tulafono Toe Teuteu o le Sitiseni Samoa pei ona pasia ai nei e le Palemene o Niu Sila. A maea lea, ia ona sosoo atu ai lea ma se faamatalaga e tusa ai o le hikoi e pei ona tulai mai i lenei vaiaso, ina ia fesoasoani e saga faamaninoina ai ia le tapuaiga a lo tatou atunuu e tusa o nei mataupu tetele e lua, aemaise ni aafiaga mo tatou uma. Afai e i ai pea se taimi o totoe, ia, ona see atu ai lea i isi vaega o le kelope i nisi o mea na tutupu mai ai i lenei foi vaiaso. Ae pei ona faafofoga mai, na pasia i se tulaga fulisia ma le autasi e aunoa ma se tasi na faasala ese i totonu o le Palemene o Niu Sila i le afiafi o le Aso Lulu na tea nei, ia le faitauga faatolu o le Tulafono Tau Faaofi lenei, ma e ua faapea ai ona tauaaoina atu i le Ofisa o le Tamaitai Kovana Sili o Niu Sila mo le sainia ina ia aloaia ai loa ma amata ona faamamalu ia lea Tulafono e pei o tulaga masani. O se suiga tele lea auā e pei ona silafia, o le faitauga muamua o le pili lenei, sa lagolagoina e pati uma o lo o i totonu o le Maota, seia vagana ai le pati a le National, lea o lo o taitaia nei le Faigamalo Soofaatasi a Niu Sila. O isi pati e lua e pei ona silafia o lo o i totonu o le Faigamalo Soofaatasi lenei, le Coalition Government, o le ACT faapea ai ma le New Zealand First. O le fuafuaga la e pei ona faailoa mai, e faapea o le Aso Gafua o lumanai nei, le aso 25 lea o Novema, e tatau ona oo i ai ua faia le saini a le tamaitai Kovana Sili o Niu Sila o Dame Cindy Kiro, ia ona aloaia ai loa lea o le faaaogaina o lenei Tulafono e pei ona pasia. O lona uiga la, e amata i le aso Lua o le vaiaso fou, le aso 26 o Novema, ona faaaoga ia le Tulafono lenei e fai ai ia sitiseni Niu Sila o tagata Samoa uma o lo o soifua pea sa fananau mai i le vaitaimi o lo o faasino i ai le Tulafono i le va lea o le tausaga 1924, 1924, ma le tausaga 1948, 1948. O tagata uma e aafia o lo o i ai i totonu o Niu Sila, e manaomia ona agai ane i ofisa o le Malo, ia ma faamaoniga o latou aso soifua ma tulaga faapena mo le faagaoioia o a latou talosaga o le sitiseni lenei. A o tagata o lo o i Samoa, o lona uiga o le Ofisa o Niu Sila i Apia e tatau ona agai ane i ai, o le a maua uma atu ai ia faamatalaga auiliili e tusa o le faiga o outou sitiseni Niu Sila. Ae o isi atunuu o le lalolagi, o so o se ofisa lava o le Malo Niu Sila o lo o i ai, e tatau ona agai ane i ai mo lea faamoemoe taua. Ia manatua, e le tulia se i e oo mai i Niu Sila nei ona faatoa fai ai lea o lou sitiseni i lalo o le Tulafono e pei ona pasia nei. E pei o le vaega taua lea e tatau ona silafia e le mamalu o si o tatou atunuu. Po o fea lava o le lalolagi o i ai le tagata e agavaa, e tatau ona oo ane i le Ofisa o le Malo Niu Sila o lo o i ai i lena atunuu mo le faataunuuina o lenei faamoemoe. O le saunoaga mai le alii faipule o le Pati a le Greens o Teanau Tuiono, lea e ona ia le pili lenei na ia taua ai, o le pasia o le pili o le sitiseni Samoa, o se laasaga taua tele lea mo le sailiga o le faimea tonu, justice, mo tagata o Samoa, ia aemaise tagata o le Pasefika i totonu o Niu Sila nei, ia aemaise ai foi o atumotu o le Vasa Pasefika. Ua toe aloaia ma faatumauina i lenei Tulafono Toe Teuteu ia le aiatatau a tagata Samoa e avea ai ma sitiseni o Niu Sila, ae na soloia ma aveesea faamalosi i le Tulafono lea na fausia faapitoa e le Malo Niu Sila i le tausaga e 1982, i le taimi a o tulai mai le tofi Palemia ia Leasapai Rob Muldoon ma le Pati a le National. Sa faaalia foi i le Aso Lulu e le Afioga Anae Arthur Anae, o le Taitaifono lea o le Mau o le Sitiseni Samoa, ma o se tasi sa avea ma faipule o le Pati a le National, e faapea, o le pasia ai o lenei Tulafono ua faasao ai se faaiuga le amiotonu sa faia i o tatou tagata, ia ma e tatau ona faafiafiaina ai lo tatou atunuu o lo o aafia ai. Ae na faaalia mai foi e se sui faipule sinia o le Pati a le National, suafa ia Cameron Brewer, o le faaiuga a le Palemene i le Aso Lulu, o se aso taua tele lea i le tala faasolopito o Niu Sila. Ae i le saunoaga a le Taitai o le Pati a le Labour ia Chris Hipkins, na ia faafetaia ai le mamalu o Samoa uma i lana tapuaiga o lenei mataupu, aemaise o le mamalu sa faatasi ai i le Maota o le Palemene i le Aso Lulu na tea nei. Na ia taua ai, o lenei faaiuga ua silafia uma ai e le lalolagi atoa ia Samoa. Ae o le tasi o taitai o le Pati a Maori, o le tamaitai faipule o DB, Ngarewa Packer, sa ia taua le agaga faanoanoa ona o le mau faafitauli sa feagai ma tagata Samoa ona o lenei mataupu, aemaise o le toatele ua fai i lagi le folauga ma ua le silasila i le taunuuga o le sitiseni e pei ona finauina mai i tausaga e tele ua mavae. O le mea moni lava, o le toatele o le tupulaga lea ua tai 42 nei tausaga o le soifua, atonu latou te le manino lelei ma malamalama i le mataupu lenei e uiga i le sitiseni Samoa. Ia, ma e manatu atonu e lelei foi le toe faamanatu mo lo outou silafia ma ia saga manatua pea mo le agai i luma, aemaise o le toatele o i latou nei na soifua ae i totonu o Niu Sila nei, ia ma isi foi atunuu i fafo. O le vaitaimi o lo o faasino i ai lenei mataupu, auā e alu aso sau aso, ae tāua o lo tatou manino ma le mautinoa lelei o le talaaga ma le mafuaaga o nei vaega tāua o le tala faasolopito. O le talaaga o le mataupu atoa e uiga i le sitiseni po o le tagatanuu Niu Sila mo tagata Samoa, na amata mai i le tausaga e 1978 ina ua taofia e le vaega po o le aufaigaluega a le Ofisa o Femalagaaiga a Niu Sila, le Immigration New Zealand, ia le tamaitai e suafa ia Falemai le Sa, o se alo o Samoa sa galue o se kuka i se tasi o faletalimalo i totonu o le Laumua i Uelingitone. Manatua foi o le vaitau lea ua vevela ia le sailiga o tagata ua ova aso i totonu o lenei atunuu e le faigamalo a Niu Sila sa i ai i nā ona pō, ia ma malosi ai le sailia o tatou tagata i vaveao sa faaaogaina ai taifau e pei ona silafia, ia ma le mau faafitauli lava sa tulai mai ai. O le mafuaaga na taofia ai ia Falemai le Sa e le Immigration i lea lea vaitaimi, ona e faapea e leai se aiatatau faaletulafono mo lenei tamaitai e nofo ai i totonu o Niu Sila nei. Na fesoasoani ia Falemai le Sa i le finauina o lana mataupu ia nisi o loia faapitoa i mataupu tau femalagaaiga. Ia, ma sa umi se taimi, ma iu ai lava ina ave lenei mataupu i luma o le Faamasinoga Aupito i Maualuga a Niu Sila i ia ona pō, lea e faaigoaina o le Privy Council i le aai o Lonetona i Egelani. O le faaiuga aloaia la mai le Privy Council i le tausaga 1982, na o latou faamaninoina mai ai o tagata uma na soifua pe fananau mai i totonu o Samoa i Sisifo i le va o le tausaga 1924 ma le tausaga 1948, o tagata uma ia sa i lalo o pulega a le Malo Peretania, ia po sa taua i le gagana Peretania o mea o British subjects. Ia, ma o lona uiga la, o latou uma nei e agavaa i le sitiseni o Niu Sila. O le tausaga e 1949 pei ona silafia, o le taimi lea na faatoa aloaia ai ia se sitiseni o le Malo o Niu Sila. Ia, ma e pei la o le faaiuga lena talu ai ona o Samoa sa pulea e Niu Sila i ia vaitau, a o Niu Sila sa i lalo o le pulega a Peretania. O lona uiga o tagata uma na soifua le tatou atunuu i le vaitaimi lea, o mea o British subjects ia po o tagata Peretania i se isi faaupuga, ma e agavaa ai i le sitiseni o Niu Sila ina ua faavaeina ma aloaia amata mai le tausaga e 1949. Ia, ae pei lava ona silafia e le aumatutua, O le tausaga e 1982, tausaga lava lea na aumai ai le faaiuga lenei a le Privy Council, e le i umi lava se taimi, masalo e le atoa se 2 pe 3 masina, ae ua uma ona faananati ona fausia e le faigamalo a Niu Sila, lalo o le taitaiga a le alii Palemia i lena taimi, ia Leasapai Rob Muldoon, ia le Tulafono e faaigoaina o le Sitiseni, e bracket ai Samoa i Sisifo, ia po o lona igoa faa-Peretania o le Citizenship bracket Western Samoa Act, ma soloia ai ma faaleaogaina lenei faaiuga mai i le Privy Council. O le pasia ai la o le Tulafono e Teuteu o le Sitiseni o Tagata Samoa i le aso Lulu o le vaiaso lenei, o lea ua toe faamautuina ai ma ua toe aloaia ai le sitiseni Niu Sila o tagata Samoa uma na aafia ai. Ia, ae paga lea, o se itu e faanoanoa tele ai, pei ona taua muamua, ona o se vaega tele o lo tatou atunuu sa aofia ai i lenei faaiuga, ua lagomau mai i tiasa ma ua fai i lagi le folauga. Ua latou lē silasila ma molimauina ia lenei taunuuga fiafia. E ui lava ina i ai ia nisi vaega e tatau ona saga faaleleia i le agai atu i luma o lenei lava mataupu. Ae mo le silafia, o le tausaga e 2003, 2003, lea na amata ai ona taitaia e le Afioga ia Anae, Arthur Anae, ia ni solo tetee ona o le mataupu lenei o le sitiseni o Samoa, e le gata i totonu o Niu Sila nei, ae faapena ai foi ma Samoa. O se vaega ia o taumafaiga a le mamalu o lo tatou atunuu i Niu Sila nei mo le toe laga o lenei mataupu ma finauina le tulaga o le lē sao ma le lē amiotonu o le mea na faia e le Faigamalo a Niu Sila i le tausaga lea e 1982. O le faatalanoaina o lenei mataupu ma le faavaeina o le mau a Samoa mo le sitiseni sa taulamua ma taitaia e le Afioga Anae Arthur Anae, auala atu lea i lana polokalame i luga o le alaleo o le 531 PI i Aukilani i ia ona po. Ea, ma ua 27 tausaga talu ona ia taitaia le finauina o le sitiseni i le va ma le Malo o Niu Sila. Sa faaalia mai e le Afioga Anae o se taumafaiga lelei ua tulai mai i lenei mataupu, ma o se tulaga e tatau ona faafiafiaina ai e le gata i tagata Samoa ae faapea ai ma tagata o Niu Sila. Na ia taua foi e tele nisi vaega e tatau ona uunaia pea o lenei mataupu e aofia ai le faatalosagaina lea o le Malo Niu Sila ina ia tatau ona aofia ai ma fanau a tagata na tupuga mai i tagata e faasino tonu i ai ia le faaiuga lenei a le Privy Council ma le Tulafono e pei ona pasia nei. Ia, ae se i vavae foi i lenei vaega o le tatou polokalame, ia ona toe faaauau atu ai lea, ae usi pea le faafofoga. I se finagalo faaalia o le Komesina Maualuga o Samoa i Uelintone, le Afioga i le Matua Usoalii ia Afamasaga Faamatala-upu Toleafoa, na ia taua ai le agaga faafetai i le malosi o le lagolagoina o lenei pili i totonu o Niu Sila nei, aemaise ai o le Palemene, ma e manatu o ia e atagia ai i lea tulaga ia le ogaoga o le sese ma le lē amiotonu o le gaoioiga sa faia i tagata o lo tatou atunuu, ia ua toe maua nei ma faamautuina lo latou sitiseni i Niu Sila. O le Afioga ia Afamasaga, o se tasi lea o tagata Samoa e agavaa ai i le Tulafono lenei ua pasia mo le sitiseni o Niu Sila. Peitai, na ia faaalia, a silasila lelei i fuainumera, ona mautinoa lea, e lē matuā toatele nisi o totoe mai o tagata e faasino tonu i ai le faaiuga lenei o le ma le Tulafono e pei ona pasia, ona o le toatele lava ua maliliu. Taua foi e le Alii Komesina Maualuga o Samoa, sa le i fia aafia ia le Malo o Samoa i lenei mataupu ona o le manatu o se mataupu e fitoitonu i le Malo o Niu Sila. O le Taitaifono Lagolago o le Komiti o le Mau a Samoa mo le Sitiseni 2024, le Afioga ia Tofilau Nina Kirifi Alai, faapea ma le Afioga Tofae Aupito William Sio, o le sa avea talu ai nei ma Minisita o Tagata Pasefika. Ma o le matafaioi a le Komiti lenei, o le lagolagoina lea o le pili e pei ona pasia nei, atoa ai ma lona faamoemoega autu. E ui la ina e le o aofia ai fanau ma tagata na tupuga mai iā i latou e faasino ʻia ai ia le Tulafono o le Sitiseni, ae na faailoa mai e le Afioga a Tofilau, e i ai isi auala e mafai ona faatinoina ai lea tulaga i le lumanai. Ae o le mea e sili ona taua, o lea ua maua le sitiseni o e matutua. Sa ia faafetaia ai le mamalu uma o le atunuu sa auai ma aafia i le uunaia o lenei mataupu mai lava i le amataga seia oo nei ina pasia e le Palemene i le Aso Lulu talu ai le Tulafono Toe Teuteu lenei mo le toe faatumauina ai o sitiseni o tagata Samoa na soloia i le Tulafono o le Sitiseni Samoa i Sisifo 1982. Ae pei ona faafofoga mai, ua tele tausaga o taumafai mai lo tatou atunuu e auala i le mau a Samoa mo le sitiseni, aemaise nisi o tamalii ma failauga i se faiga e toe soloia ai lenei Tulafono le amiotonu. O ia taumafaiga uma sa teena e le i talia e faigamalo uma na tulai mai i lea taimi ma lea taimi i totonu o Niu Sila nei. Ma na faaalia mai e Anae Arthur Anae, O faapea o le tau faaiuiuga o lona taimi i totonu o le Palemene sa avea ai ma faipule o le National, sa ia valaauina ai le alii loia o George Barton, o se tasi o loia sa finauina le mataupu a Falemai le Sa i le Privy Council, ina ia faia sana tautatalaga i le faafaletui po o le caucus a le Patia le National, ma sa ia faamatalaina ai auiliili le tatau lea i le Malo o Niu Sila ona faia se faiga e faasao ai ia lenei sese ma lea faaletonu faaletulafono. Sa finauina e Anae ma le mau o le sitiseni Samoa le soloia o lea Tulafono o le a le toatele ai ia tagata Samoa e faalagolago i le penefiti a Niu Sila e pei ona atugalu i ai le faigamalo a Niu Sila i ia onopō. Na ia faamamafaina E pau lava le mea o lo o mananao i ai tagata Samoa ina ia faafaigofie ona femalagaai i le va o Samoa ma Niu Sila. Ae o le Tulafono po o le Pili lea ua pasia nei mo le toe faatumauina o le sitiseni na soloia, ia po o le faapeletania o le Pili o le Restoring Citizenship Removed by Citizenship bracket Western Samoa Act 1982 Bill. O le Pili po o le Tulafono Tau Faaofi sa faapogai ai le alii faipule mai le Atu Kuki o le Patia le Greens e suafa ia Teanau Tuiono. O le tausaga e 2022 sa feiloai atu ai le alii faipule lenei i le tofa ia Teleiai Edwin Puni ma le mafutaga a taitai o tagata Pasefika, le Pacific Leadership Forum, mo se faamanuiaga atoa ma se lagolago mai le mamalu o Samoa o lona faamoemoe i le pili lenei a o lumanai ai le faiga palota tele. Taua ai e Teleiai i se talanoaga ma le Ualesi Faasalalau a Niu Sila, o le taimi na sei ane ai i fafo le lafo lenei po o le pili lenei e Teanau Tuiono mai totonu o le pusa e i ai lafo a sui a faipule, sa faapea loa ona valaauina mai e le alii faipule lenei ia nisi o taitai o mafutaga a tagata Samoa i Niu Sila mo le faatalanoaina o ni faiga ma ni auala e faatauanauina ai le lagolagosua a isi pati uma i totonu o le Palemene e tusa ai o le faamoemoe o le lafo ia po o le pili lenei i lona faitauga muamua. Ia, ma o le tulaga lena sa faagasolo mai ai. Na sosoo lea ma le tapenaina ma le faatinoina o molimau tusitusia atoa ma molimau faigutu mai le mamalu o le atunuu sa fia faaalia ni o latou finagalo ina ua tuuina atu le pili i le Komiti Filifilia ina ua tuanai ona pasia lona faitauga muamua. Ia, ma e pei ona silasila foi i le mau lipoti sa i ai ma faasalalauga, toatele, faitau fia 10,000 le mamalu o le tatou atunuu sa maua le avanoa e fai ai a latou molimau e le gata o molimau tusitusia, ae o molimau gutu se i tulou i luma o le Komiti Filifilia a o faagasolo ana sailiiliga. Sa aofia ai i suesuega nei ma galuega a le Komiti Filifilia i Aukilani ia molimau mai le mamalu o le tatou atunuu mai Samoa, lea sa aofia ai le Taitai o le Itu Agai o le Palemene o Samoa, le Susuga a Tuilaepa Sailele Malielegaoi, ia ma nisi o faipule o le Pati a le HRPP. O se tasi o saunoaga a Tuilaepa i luma o le Komiti lenei e pei ona faamauina, na ia taua ai e faapea, e faigofie le alu i Seoli nai lo le sau i Niu Sila. O se saunoaga ua ia faaleoina ai le matuā le fiafia o le toatele o tagata Samoa i le mataupu lenei e uiga i le sitiseni. O le taimi o felafolafoaiga a le Maota i le faitauga faatolu o le pili, sa faaalia ai e le alii faipule o le National o Tom Rutherford, ae faapena foi le tamaitai faipule o le Labour ia Barbara Edmonds, lo laua lagolagoina o lenei pili. Saunoaga a le tamaitai faipule ia Barbara Edmonds sa ia taua ai le tele o mea sese ma le le lelei sa faia e le Malo Niu Sila i aso ua mavae iā Samoa ma ona tagata, e aofia ai le faamai tele o le 1918 ma le aso toonai pogisa, ae faapea ma le vaa o le Manauanui lea na goto lata mai nei i gataifale o Safata. Taua ai e le tamaitai faipule lenei o le Labour, o le agaga atoa o le pili ma le Tulafono lenei o le Sitiseni, ina ia faasao ai sese ma mea piʻopiʻo na faia e le Malo Niu Sila iā Samoa i aso ua mavae. Ae o le saunoaga a le alii faipule o le National iā Tom Rutherford, sa ia faaalia manino ai i tagata Samoa uma na silasila ma maimoa i taualumaga o le Palemene i lena taimi e faapea, O le pili ma le Tulafono lenei, ua aloaia ai lo outou tulaga i totonu o lo tatou Malo lenei, ma e ua saga faamautuina ai ma le va lelei faapitoa o Samoa ma Niu Sila. O le masina na tea nei ia Oketopa, lea na pasia ai lona lua o faitauga o le pili, ia ma e sa lagolagoina e pati uma po o vaega faaupufai uma i totonu o le Palemene, faatasi ai ma le teuteuga e tasi sa faapogai ai le faipule o le Patia le New Zealand First o Andy Foster. O lea teuteuga e faapea, o tagata uma e talosaga mo le sitiseni i lalo o le Tulafono lenei ma manuia a latou talosaga, o le a toe faafoi a latou tupe sa totogi o le tau o le talosaga, po o le application fee. Ua faaalia mai e faapea e tusa ma le 3,500 le aofa'i o tagata o le a aafia i le sitiseni lenei. E pei o latou ia na soifua mai i le va o le tausaga 1924 ma le 1948 o lo o soifua mai e oo mai i le aso. E toatele tagata e aofia ai le Taitai o le Itu Agai o le Palemene o Samoa, ia Tuilaepa Sailele Malielegaoi, o lo o mananao ina ia tatala ia le avanoa lenei e aofia ai fanau ma aiga o latou uma o lo o aafia ai. Ma e na faailoa mai e Tuilaepa, e tele e tele ia se isi galuega e tatau ona faia ina ia mautinoa e atoatoa ona faatino le amiotonu e tusa o lenei mataupu. Peitai la, e lua ni teuteuga sa manao ai le alii faipule e ana le lafo iā Teanau Tuiono e fia faaofi i lenei Tulafono peitai e le i talia e le Maota na teena. Ae o vaega sa manao le alii faipule lenei e faaofi i lana pili ina ia aofia ai fanau a tagata e faasino i ai le sitiseni, ma ia leai se totogi o le faia o se talosaga. Faaalia mai la e le alii Palemia, ia Christopher Luxon, o le mea sa manao i ai le faigamalo ina ia manuia na o tagata e faasino i ai le sitiseni e pei ona aafia i le Tulafono le 1982. Ma e na ia taua ua mautinoa e le faigamalo e tusa ma le 3,500 le aofai o i latou nei o lo o soifua pea i le va lea o le 76 ma le 100 tausaga o le soifua. Ae ana fai e tatala le avanoa ina ia aofia ai ma fanau o tagata nei e mafai ona oo atu le aofaiga i le 15,600 le aofai o tagata Samoa e avea ai ma sitiseni o Niu Sila nei. E pei o sina otootoga lena o le tulaga fiafia sa i ai le taunuuga o lenei pili o le sitiseni i le Aso Lulu na tea nei. Ia, ma ua manino mai ai, e i ai ia tulaga e manaomia ona tulituliloaina pea o lenei mataupu i le agai i luma. Ae o le mea sili ona taua, o lea ua aloaia faaletulafono le aiatatau a o tatou tagata e faasino i ai le faaiuga mai i le Faamasinoga po o le Privy Council. Ae pei lava foi ona matou talanoaina i lenei polokalame i nisi o taimi ua mavae, e tele vaega ia o lo o mafai ona maua ai e o tatou tagata ia le sitiseni o Niu Sila, e ui ina faigata, ae o lo o maua mai ai ia avanoa. E pei ona silafia, e na o Samoa le atunuu o le lalolagi e i ai le la feagaiga faauō ma le Malo o Niu Sila. Feagaiga lenei e mafua ai ona maua vave e o tatou tagata ia le sitiseni o Niu Sila. E pei ona silafia, o le taimi lava e maua ai le tulaga foi lenei o le nofomau po o le permanent residence o so o se tagata Samoa, o le taimi foi lena ua agavaa ai e talosaga mo le sitiseni o Niu Sila. e le pei o isi atunuu o le lalolagi e tailua, taifia tausaga e tatau ona nofo mau ai ona faatoa agavaa lea e talosaga mo le sitiseni atoa ai foi ma nisi o tuutuuga. E le gata i lea, o le polokalame o le quota o Samoa e nofo mau ai tagata i Niu Sila nei, e le o mafai lava ona faatumu, po o lona uiga e le taitai atoa le fuainumera e 1,100, 1,100 o tagata Samoa i le tausaga. Ona o tulaga faigata e pei ona silafia i le sailia lea o ni galuega, atoa ma isi lava mau lavelave i ai e faigata ai i o tatou tagata ona faaaoga ia avanoa e tusa lava pe ua manuia i le sei lea e faia i tausaga uma. O lo o gata mai i le vaitaimi o faigamalo a le Labour a o Palemia ia Helen Clark, ona faia ni taumafaiga a le Malo Niu Sila e tau togafiti ai ia lea faaletonu o le lē atoa o le quota lenei o Samoa i tausaga taitasi. O ia avanoa sa auala lea i le aveina o le avanoa i tagata na ova o latou aso i totonu o Niu Sila i nā onopō e nofo mau ai e tau faaatoa ai le quota. Atoa ai foi ma le auina atu i Samoa o kamupani Niu Sila nei e ana ia galuega e faigofie ai ona maua ni pepa faigaluega o le mamalu o le tatou atunuu sa manuia i le sei ina ia faigofie ai ona faia a latou talosaga o le nofo mau ma le sitiseni o Niu Sila. E pei ua ou toe taua ia vaega ona o nisi ia o vaega e mafai ona saga faatalanoaina pea e lo tatou atunuu i le va ma le Malo o Niu Sila ina ia faafaigofie ai ona maua le sitiseni o fanau o tagata ia ua sitiseni i lalo o le Tulafono e pei ona tatou talanoaina i lenei polokalame. O lea ua uma ona manino mai le finagalo o le Malo o lo o tu nei i le foe i lo tatou atunuu i Samoa, e le fia aafia i latou i le mataupu o le sitiseni, ona o se mataupu e patino i le faigamalo a Niu Sila. O lona uiga la, o i tatou lava e tatau ona tuitui pea ma finau e auala atu i o tatou sui a faipule i totonu o le Palemene o Niu Sila. O lea ua tatou molimauina i le Tulafono pei ona pasia ai i lenei vaiaso le matagofie ma le taua o le galulue faatasi e pei ona opogi ai e pati ma Vaega Faaupufai o Malo uma i totonu o le Palemene ia lenei Tulafono. Ia, ma tatou talosia o le a aveaveai lea tulaga lelei i le agai atu i luma. Ia, ae faamalo atu le tapuai i le mamalu uma o lo tatou atunuu e tusa ai o lea mataupu ua ae ma le Malo. Ia, ae se i vavae foi lenei vaega o le tatou polokalame, ia ona toe faaauauina atu ai la lea. I le isi vaega o le tatou tala, o le vaiaso nei foi e pei ona matau atu i lipoti ua maua mai lea na faataunuuina ai ia le faiga filifiliga mo le tofi Kovana ma le Lutena Kovana o le Malo o Amerika Samoa. Ia, ma o le taunuuga o lea filifiliga i le palota lona lua, po o le run-off election, ua tulai mai ai ia se filifiliga o se Kovana fou ma se Lutena Kovana fou o le Territory o Amerika Samoa. O le paga ua filifilia e le au palota o Samoa i Sasae po o Amerika Samoa, o le Afioga ia Pulaalii Nikolao Pula ma le Afioga ia Pulu Ae Ae Junior, o laua ia ua manumalo i le palota mo le tofi Kovana Sili ma le Lutena Kovana. E 5,846 le aofaiga o palota na maua i le paga lenei a le Afioga a Pulaalii ma le Afioga ia Pulu Ae Ae Junior. Ia pe o lona uiga, 59.8% o le aofaiga e 9,771 o palota sa faaaogaina i lea faiga filifiliga a Amerika Samoa. O le paga a le Alii Kovana ia Lemanu Peleti Mauga ma le Lutena Kovana ia Laapui Talauega Eleasalo Ale, na laua maua le aofaiga e 3,925 o palota, ia pe o le 40.2% o le aofaiga atoa o palota sa faaaogaina. Ia, e pei ona taua foi i le tatou tala i le vaiaso ua mavae, ua mafua ona fai faalua ia le faiga filifiliga lenei a Amerika Samoa mo le tofiga o le Kovana ma le Lutena Kovana, ona sa le i maua e se paga se tasi i le palota muamua ia le 50% e tusa ona moomia i la latou Tulafono o Faiga Palota. La lea la ua maea i lenei vaiaso i le Aso Lulu le faiga filifiliga, ia ma o lea ua tusi i aao le au palota o Amerika Samoa ia Tutuila ma Manua, ua filifilia ai le Afioga Pulaalii Nikolao Pula ma le Afioga ia Pulu Ae Ae Junior, o laua ia o le a tulai mai i le taitaiga o le Faigamalo a Amerika Samoa o le aso 3 o le masina o Ianuari e tatau ona aloaia ai ia laua filifiliga, ia ma tauaveina ai le taitaiga o le Faigamalo a Amerika Samoa. O le isi vaega o le tatou tala, pei ona faafofoga mai foi, o le Aso Lua, ia, lea na toai taunuu ai ia le solo tetee po o le solo tele foi lenei le hikoi i le malae o le Palemene i le laumua i Wellington nei. E fia fai i ai foi sina faamatalaga pupuu i le agaga ia ma le faamoemoe o lenei solo tele pei ona tatou molimauina ua 9 aso talu ona agai mai mai i Matu i Cape Reinga i le itulagi aupito i Matu o le atunuu ae faapea ai ma Bluff i le itulagi aupito i Saute o Niu Sila. Ia, Ou te lagona ua tele lava foi ina silafia e lo outou mamalu le au faafofoga ma manino i le pogai ma le agaga o lenei solo tele e pei ona taulamua ma taitaia mai e tagata Māori o Niu Sila. Ae pei ona silasila ma faafofoga i ai i faasalalauga ma lipoti a televise, atoa ma alaleo eseese aemaise foi nusipepa ma faasalalauga i luga o fesootaiga televavave a tagata taitoatasi. O le faamoemoe autu lava o le hikoi lenei ina ia tuufaatasia ai tagata Māori lava latou ma ia galulue faatasi ai ma isi tagata uma o Niu Sila e faailoa atu i le faigamalo o lo o tu nei i le foe lo latou tetee i le pili po o le Tulafono Tau Faaofi lea ua i luma nei o le Palemene mo le faauigaina faaletulafono o le agaga ma autu o le feagaiga o Waitangi i le va o Māori ma le Malo Peretania. E pei ona silafia, o le pili lenei o le lafo ma le Tulafono Tau Faaofi a le Taitai o le Patia, le Act, le Alii Faipule ia David Seymour. E pei foi ona silafia, o le Act, o se tasi lea o pati e tolu o lo o i ai i totonu o le Faigamalo Soofaatasi po o le Coalition Government o lo o tu nei i le foe i le pulega o le tatou Faigamalo i Niu Sila nei. O lea ua sili atu nei ma le tausaga atoa talu ona tulai mai i latou i le faafoeina o le Faigamalo. O le vaiaso ua mavae sa ou taua ai le auiliiliga o le pili lenei ma lona autu, e pei ona o lea ua pasia ai i lona faitauga muamua ma ua avanoa ai faipule e faaalia i ai o latou manatu ma ua tuuina atu ai i le Komiti Filifilia a le Palemene mo ana galuega masani, e pei lava foi o isi pili uma e tauaaoina atu i totonu o le Maota. Sa ou taua ai i lena vaiaso, e le i i ai le Alii Palemia ia Christopher Luxon i le Maota o le Palemene i le taimi na folasia ai i luma o le Maota e le Alii Faipule ia David Seymour ia le Tulafono Tau Faaofi lenei. Ona, talu ai sa malaga atu le Alii Palemia i le fonotaga a Taitai o Malo ma Atunuu e i totonu o le Faalapotopotoga foi lenei e taua o le APEC, o le faaumi i le Faa-Peretania o le Faalapotopotoga lenei o le Asia Pacific Economic Cooperation Countries, ia po o atunuu o Asia ma le Pasefika e galulue faatasi ma felagolagomai i mataupu tau i le tamaoaiga. O lea fonotaga e pei ona malaga ai le Alii Palemia, sa faia lea i le aai o Lima, o le laumua lea o le atunuu e igoa o Peru, ae e le o le atunuu o Chile e pei ona ou taua. Ia, o le mea lea e faamalulu atu ai foi i le mamalu o le au faafofoga i lea sasi o le fai polokalame. O atunuu nei e lua, o Chile ma Peru, e tuaoi i le itulagi i sasae o le konitineta tele o Amelika i Saute po o South America, i le itulagi i sasae o Niu Sila faapea ma le Vasa Pasefika, pe afai e silasila lelei i ai i le faafanua. E feauga la le toe taliu mai i fanua o le Alii Palemia ma le taunuu o le hikoi i Uelingtone. Ia, ma e pei ona tatou molimauina, o se tulaga uiga ese ma le matautia le toatele o tagata na auai i lenei solo tetee. O lo o eseese lava foi i faitau i ai, o fuainumera a leoleo na taua ai e faapea, Masalo e sili atu i le 42,000 le aofaiga o tagata na auai. O nisi foi faitau na taua ai, masalo e sili atu i le 30,000 ma ona tupu. Ia, ae atonu e tofu lava le tagata ia ma lana faitau i ai. Ae a silasila lelei lava i ata sa pueina mai i lea aso i le laumua i Uelingitone, i luga o le ea ma lalo i le fogaeleele, ona mautinoa lea e matuā sili mamao atu. E pau le tulaga o lo o ioe uma i ai tagata faasalalau ma le au maitau laulu o mea o tutupu i le atunuu, e faapea o se hikoi aupito i mao ae lenei le toatele o tagata ua auai ma faatumulia ai e le gata o le malae o le Palemene, Ae o le faataamilo o lea vaega o le laumua i le Aso Lua na tea nei. Ae o le tulaga e aupito sili ona lelei, e leai lava ma ni faalavelave po o ni vevesi na aliali mai ai i le taimi atoa o le hikoi lenei. Sa filemu ma amio pulea lelei le faitau fia 10,000 o tagata sa aofia ai ma tamaiti aoga na auai i lea faamoemoe. Sa tauaaoina atu ai i faipule o le Malo na talia le solo ia se tigipusa na i ai i totonu ia le talosaga aloaia ua uma ona saini ai le sili atu i le 200,000 o tagata, faaalia ai lo latou manatu e tatau i le faigamalo ona soloia loa ma taofia loa le toe faia o se isi lava gaoioiga i le pili lenei ua i luma o le Komiti Filifilia. Sa fesiligia foi e le au faasalalau le Alii Palemia ia Christopher Luxon mo sona finagalo e tusa o lea mataupu, ma e sa ia faaalia manino ai e leai se tulaga e ono popole pe atugalu ai i le ono tulai mai o se taua faalotoifale po o se civil war i totonu o Niu Sila ona o lenei mataupu, a o faaauau ona feagai le faigamalo ma faitioga ona o lo latou lagolagoina o lenei pili i lona faitauga muamua, la lea ua mafua ai ona avanoa tagata lautele e faaalia i ai ni o latou manatu ma ni lagona e pei lava foi o isi pili ma Tulafono Tau Faaofi. O le mataupu e uiga i le ono tulai mai o se civil war po o se taua faalotoifale e aafia ai tagata o le atunuu, na taua e se tasi sa avea ma Palemia o le Pati a le National, o le tamaitai o Jenny Shipley i se faatalanoaga ma le au faasalalau i le vaiaso talu ai, na ia taua ai o le pili lenei a Seymour ma le Act e mautinoa e na o le vevesi le mea e aliali mai ai ma ono tupu mai ai se taua faalotoifale. Peitai, o lea ua saunoa manino le Alii Palemia, e leai se mea e faapopoleina ai i le tupu o lea tulaga. O le aso o le hikoi, o le toatele lava o faipule mai pati eseese i totonu o le Palemene na maua le avanoa e o ane ai i fafo e molimauina le fia 10,000 o tagata na potopoto ai i le malae o le Palemene, ma e sa i ai sui faipule o le Labour, faapea le Greens ma le Te Pati Māori sa faia ai a latou tautalaga. E pei o pati uma nei sa aafia i le fuafuaina ma le faatulagaina o lenei solo tetee. Sa vaaia ai foi nisi o Minisita o le Kapeneta e aofia ai Shane Jones ma Tama Potaka, ae sa na o le faalogologo laua e le i faia ni a latou talaga. Sa i ai foi i fafo i luma ane o le Maota o le Palemene mo sina taimi ia le Taitai o le Pati a le Act ia David Seymour, e ui ina sa fautuaina o ia e leoleo e le tatau ona auai ina ne i atili ai le ita ma le lē fiafia o tagata na auai i le hikoi. E le i auai le Palemia ia Christopher Luxon i lea aso ae na o faipule o le National na latou talia ia le solo tetee lenei, ia ma e na ia faaalia mulimuli ane e le i faateia o ia i le toatele o tagata na auai i lenei solo, ae sa ia faamamafaina ua faamuta ia le lagolago a le Pati a le National i le pili lenei, ma e le mafai ona pasia ma avea le pili ma Tulafono. Ae pei ona silafia, sa lagolagoina e le National ia le faitauga muamua o le pili po o le lafo lenei, o se tulaga na malilie ma ioe i ai i le taimi o talanoaga aloaia mo le faavaeina o se faigamalo soofaatasi ma le Pati a le Act. Ma e ui la ina ua muta le lagolago a le National o le pili, a mautinoa foi e le pasia e avea ma Tulafono, peitai e le o fiafia pea le toatele o tagata tetee ona o le ioe o le Alii Palemia i lenei mataupu i le amataga. Sa ioe le Alii Palemia ia Christopher Luxon o lo o feagai nei Niu Sila ma ni taimi faigata, ma e manino mai foi ma malamalama o ia i le tulaga le fiafia o le toatele i le pili lenei mo le fia faauigaina faaletulafono o le agaga autu o le feagaiga o Waitangi. Peitai, na faamamafaina mai e le Alii Palemia, o le mea moni lava ia, o le uiga lava lea o le tulaga ma le faiga faa-MMP, lea e feifiloi ai faipule e filifilia mai e itumalo ma faipule e filifilia mai lisi a pati po o vaega faaupufai o Malo. Ma e manatu ia le tatou polokalame i lenei vaiaso, e pei o le vaega taua lea o lo o tele ina galo ia i tatou uma, ia po o le reality lea o le MMP environment, o le agaga moni o le faiga lenei faa-MMP i le faafoeina o pulega ma faigamalo. Atonu o le upu faa-Peretania e tatau ona manatu i ai, O le upu foi lenei o le compromise, o se faiga e masani ma agavaa tele ai o tatou atunuu, auā a oo ina saili le tofa ma le moe i so o se mataupu, ia e matele lava ina ioe, ia ma tuuaulafo foi ina ia mafai ona sao ma uli ma taunuu i se faaiuga lelei ia so o se mataupu e silasila i ai le mamalu o alii ma faipule o so o se afioaga. Ia ona o le tatou taimi tasi ua manatu, ia o le a faapau mai ai i i lenei faaopoopoga o le tatou polokalame o le lalolagi o aso nei mo lenei foi itulā. Ia ae faafetai tele le fesoasoani mai i le tatou galuega nei. Ia, e momoli atu foi le faafetai tele lau Afioga Lauano mo le tapenaina o le tatou polokalame o lenei aso. Ia, malo le tapena, tatou toe feiloai foi i le Aso Faraile o le vaiaso fou i le faaopoopoga o le tatou polokalame o le lalolagi aso nei. Ia, ia manuia lava le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. Malo faafetai. Faapena foi faamanuia atu ia le faaiuga o le vaiaso i le mamalu tele o le tatou atunuu ma le au faafofoga. Ia, ae faasoifua ia mo lenei taimi.